Święty Stanisław Kostka. Przyszedł na świat w dworku szlacheckim w Rostkowie. Zmarł w dalekim Rzymie. Resztę sam opowie. Witajcie, kochani, żyłem przed wiekami tym, co mnie spotkało, podzielę się z wami. Spójrzcie, to ja właśnie, paniczyk we dworze. Służba mi dogadza tak, jak tylko może. A ja się wymykam w pole z kosiarzami. Jem z nimi ziemniaki polane skwarkami. Wieczorem ku chorym zachodzę do wioski. Dzieciakom wycieram zasmarkane noski. Gdy się tato gniewa, spokojnie tłumaczę, że przecież Pan Jezus nie uczył inaczej. Tak mego dzieciństwa upłynęły lata. Ojciec chciał wykształcić mnie i mego brata. Wysłał nas do Wiednia, do wspaniałej szkoły. Zaczęły się dla nas nauki mozoły, siedzenie nad książką, trud i dyscyplina. Stasieńku, jęczał Paweł, ja już nie wytrzymam. Łacina, niemiecki, na dodatek greka. Jak można tak dręczyć biednego człowieka? Śniły się Pawłowi polowania, bale. Ja o takich rzeczach nie marzyłem wcale. Inna myśl mi ciągle po głowie chodziła. Dobrych księży tak mało, a roboty siła. Nie byłem zbyt mocny, ni zdrowia nie miałem, więc tak się zdarzyło, że zachorowałem. Pawełku, błagałem, księdza mi przyprowadź. Cóż z tego, kapłana nie wpuści gospodarz. Ja, ledwo już żywy, ale pełen wiary, modliłem się cicho do świętej Barbary. Nagle patrzę, idzie, trzyma złoty kielich. Komunię mi niesie, klękajcie, anieli. Komunia i wdzięcznej modlitwy mej siła zaraz mnie z choroby całkiem uleczyła. Wtedy zrozumiałem, że mam służyć Bogu. Z tą myślą stanąłem u klasztornych progów. Chciałem zostać mnichem, lecz przyszły przeszkody. Ojciec na mój wybór nie wyraził zgody. Rodziców czcić trzeba, ale wola Boga była dla mnie zawsze ponad wszystko droga. Co mi tam kariera, złoto i zaszczyty? Moim powołaniem habit jezuity. Ruszyłem do Rzymu, cichcem po kryjomu. O swojej wyprawie nie mówiąc nikomu. Z przygodnym żebrakiem wymieniłem stroje. Teraz już ukryte pochodzenie moje. Łachmany na grzbiecie, kij sękaty w dłoni. Wtem ktoś jedzie. Paweł na koniu mnie goni. Koniec, myślę sobie, wszystkie trudy próżne. Cóż mi mówi? Spokojnie, poproś o jałmużnę. Nie poznał mnie brat mój, grosik jakiś rzucił. Łzę otarł ukradkiem i konia zawrócił. Oj, długo by gadać o mym wędrowaniu. Bywa, że kosztuje wierność powołaniu. Wreszcie drzwi klasztorne stanęły otworem. Ignacy Loyolo, bądź mi teraz wzorem. Kiedy Pan Bóg woła, posłusznym być trzeba. Wprost z Rzymu mi przyszło wędrować do nieba. Tam się zobaczymy. Uwierzcie, kochani, jesteśmy do tego wszyscy powołani. Miły mały miś. Dość już leniuchowania, pora wstawać! Wołał mały miś, biegając przez las i rozrzucając łapkami opadłe liście. Kto chce się ze mną bawić? Ja! Odezwała się sarenka, wychylając się zza kępy krzaków. I ja! Uśmiechnęła się wiewiórka, zbiegając po pniu drzewa. I ja też, rozpromienił się zajączek, wynurzając się ze swojej norki. Jeśli idziesz się bawić, powiedziała mama zajączka, uważaj, abyś nie wpadł do rzeki. Tylko mi się nie pobrudź, ostrzegała mama wiewiórki. Nie wracaj zbyt późno, napominała mama sarenki, a miś tymczasem huśtał się na gałęzi. No to zabawmy się, zachęcał przyjaciół. Ja się schowam, a wy będziecie mnie szukać.
Miś i jego przyjaciele bawili się w chowanego przez cały ranek. Kryli się wszędzie, gdzie tylko się dało, a to w podziemnych norach, a to za drzewami lub wysoko wśród konarów. I tak bawiąc się, oddalali się coraz bardziej od domu, aż wreszcie poczuli zmęczenie. W końcu sarenka, wiewiórka i zajączek położyli się znużeni w wysokiej trawie nieopodal rzeki, ale miś chciał się dalej bawić. Tak mi się chce pić! Zajączek z trudem chwytał oddech. Zaraz ci przyniosę! Miś uśmiechnął się i plusnął do rzeki, a po chwili niósł już w łapkach wodę. Kiedy wyszedł na brzeg, jego futro było przemoknięte do suchej nitki. O, rety! Wykrzyknął zajączek. A mieliśmy nie wchodzić do rzeki! Jestem głodna! Westchnęła wiewiórka, kiedy miś wrócił z nad rzeki. Przyniosę ci trochę orzechów. Miś uśmiechnął się i wspiął na pobliskie drzewo. Kiedy schodził do jego mokrego futra, poprzylepiały się gałązki i liście. O, rety! Zawołała wiewiórka. A mieliśmy się nie brudzić! Miś nalegał, aby jeszcze się bawić, ale sarenka była zaniepokojona. Znajdowali się tak daleko od domu. Lepiej już wracajmy, powiedziała. Robi się późno. Pobiegnął pierwszy, aby uprzedzić nasze mamy, że jesteśmy w drodze. Powiedział miś. A jeśli zabłądzimy? Spytała sarenka. Nie zapamiętałam drogi. Ale ja pamiętam, miś uśmiechnął się. Pójdziecie moim śladem. I miś popędził do domu, zostawiając ślady na drodze. Ach, westchnęła mama zajączka, kiedy zobaczyła misia. Jesteś cały mokry. Pluskałeś się w rzece. Spójrz tylko na jego futro, powiedziała mama wiewiórki. Brudne, że aż strach. I wracasz zbyt późno, niegrzeczny mały misiu, dodała mama sarenki. A gdzie reszta? Tutaj, zawołał zajączek, wybiegając za drzew. Chciało mi się pić i miś wszedł do rzeki, by przynieść mi wody. A ja byłam głodna i miś pobrudził się, zrywając dla mnie troszkę orzechów, powiedziała wiewiórka. I biegł przez całą drogę do domu, byście się nie martwiły, że się spóźnimy, dodała sarenka. Mama zajączka, mama wiewiórki i mama sarenki spojrzały z uśmiechem na małego misia. Nie jesteś wcale niegrzecznym małym misiem, powiedziały chórem. Jesteś miłym małym misiem. O słowiku, maju i kukułczym jaju. Na skraju klasztornego ogrodu rósł spory krzak bzu. Wymarzone miejsce na gniazdo, stwierdził pan słowik i nie zwlekając zabrał się do pracy. Cały dzień znosił najróżniejsze trawki, słomki, ździebełka siana, kłaczki mchu. Wszystko to zgrabnie splatał, mościł, wyścielał. Gdy już umocował gniazdko pomiędzy dwiema mocnymi gałązkami, zaprosił do niego swoją ukochaną żonę. Pani słowikowa nie posiadała się z radości. Jak tu pięknie! Kwiliła. Jak cicho i spokojnie! Nie mogłeś znaleźć lepszego miejsca. Niebawem w gniazdku pojawiło się 5 nakrapianych jajeczek. Pani słowikowa troskliwie otuliła je puchem i dumna usadowiła się na gnieździe. Pan słowik wprost nie mógł doczekać się piskląt. Moje dzieci, przemawiał czule do piegowatych jajeczek, nauczę was latać, śpiewać i polować na muszki. Z zachwytu śpiewał jeszcze piękniej niż zwykle i fruwał pod samo niebo. Pewnego ranka zdarzyło się jednak coś, co zupełnie wytrąciło słowika z równowagi. W gnieździe nie wiadomo skąd pojawiło się duże, obce jajo. Kto nam je podrzucił? Denerwował się pan słowik. To pewnie kukułka, ta niedobra mama. Nie chcę jej się wysiadywać jajek, więc podrzuca je innym. Ale wiesz, co ja zrobię z tym podrzutkiem? Ja go po prostu... Czekaj! Krzyknęła pani słowikowa. Tak nie można! Co ono biedactwo winne, że własna mama nie chce się nim opiekować? A czy ja jestem winien, że ono ma taką mamę?
W gnieździe zapadła cisza. Oba ptaszki patrzyły to na siebie, to na kukułcze jajo i nie wiedziały, co począć. Może uda nam się jakoś je wychować? Zaczęła nieśmiało pani Słowikowa. Czy ty wiesz, ile taki kukułczak potrafi zjeść? Westchnął Słowik. Przecież zawsze mówiłeś, że w ogrodzie jest mnóstwo owadów. To prawda, ale nie wiem, czy nadążę z ich łapaniem. A poza tym słyszałem kiedyś, że taki podrzutek wypchnął z gniazda pozostałe pisklęta. Przecież będę nad nimi czuwać, uspokoiła Słowika żona. Nie bój się, wszystko będzie dobrze. Wysiadują 5 jajeczek, wysiedzę i 6. Siedziała mama Słowikowa w gnieździe jeden dzień, drugi, trzeci. Wreszcie któregoś dnia skorupki zaczęły pękać. Jako pierwsze wyjrzało na świat kukułczątko. Żółty dziobek natychmiast rozdziawił się zachłannie. Słowiki dobrze wiedziały, co to znaczy. Piskleł było głodne, bardzo głodne. Pan Słowik westchnął ciężko i pofrunął na polowanie. Po chwili taszczył już w dziobie sporą żdżownicę. Zdobycz znikła błyskawicznie w nienasyconym dziobku, który natychmiast otworzył się na nowo. No pięknie! Mruknął załamany ptaszek. Co za żarłok! Gdy wykluły się wszystkie pisklęta, rodzice mieli pełne ręce roboty. Mama Słowikowa nieustannie zajmowała się dziećmi, a świeżo upieczony tatuś latał jak szalony po ogrodzie w pogoni za muchami. Pewnego dnia opadł bez sił na gałązkę przy gniazdku. Już nie mogę, wysapał. Padnę z wyczerpania, zanim dzieci nauczą się latać. Nie martw się, będziemy polować razem, pocieszyła go żona. A pisklęta? No cóż, zostaną przez chwilę same. Boił się o nie. Widziałaś, jak wczoraj ten kukułczak wyrwał muchę jednemu z naszych dzieci? Był taki głodny, że nie mógł doczekać się na swoją kolej, usprawiedliwiła przybranego synka mama Słowikowa. Nigdy nie zauważyłam, aby chciał zrobić krzywdę swemu rodzeństwu. Rodzeństwo? Oburzył się pan Słowik. Nigdy nie uznam go za swoje dziecko. Jest taki niezgrabny, a na dodatek nie ma za grosz słuchu, nie mówiąc już o głosie. Ale ma inne zalety. Nie dawała za wygraną żona. Nie wymagaj od niego, żeby śpiewał jak ty. On powinien kukać. Tylko mi nie mów, że mam go teraz tego nauczyć, mruknął pan Słowik. Następnego dnia, gdy pisklaki zasnęły, pani Słowikowa ruszyła z mężem na łowy. Właśnie wracali z dziobami pełnymi przysmaków, gdy zobaczyli coś strasznego. Ogromna wrona, rozbójnica, wypatrzyła samotne pisklęta i zaatakowała. Nie zdążymy, jęknęła pani Słowikowa. Wrona, pewna łatwej zdobyczy, opadła na gniazdo, a wtedy jakieś małe, ledwie opierzone piskle zaatakowało ją z furią, wrzeszcząc w niebo głosy i bijąc dziobem na oślep. Zaskoczone ptaszysko cofnęło się. Ta chwila wystarczyła, by słowiki dopadły gniazda. Asio, złodziejko, uciekaj stąd! Zaatakowana z dwóch stron wrona rozbójnica dała w końcu za wygraną. Już wszystko dobrze, uspokajała mama Słowikowa wystraszone dzieci. Na szczęście macie bardzo dzielnego braciszka. Synku, ocaliłeś gniazdo, wyszeptał wzruszony Słowik. Jesteś moim najdzielniejszym dzieckiem. Małe słowiczątka z piskiem przytuliły się do wyrośniętego brata, a mama Słowikowa rzekła. A nie mówiłam, że wszystko będzie dobrze? Wiosna niedźwiadka i innych wierszy gromadka. Wiosna niedźwiadka. Obudzony ciepłem słonka, niedźwiedź się po lesie błąka. W gawrze przespał zimę całą, wreszcie wstać już wypadało. Wiosną pachnie w całym lesie, wszystko w krąg do życia rwie się. Szumią drzewa, ptaszek śpiewa, tylko niedźwiedź ciągle ziewa. Widok dosyć to żałosny, jakby wcale nie czuć wiosny, więc zwierzęta są już w biedzie. Co nam począć z tym niedźwiedziem? Pierwszy się odezwał jeleń.
Posłuchajcie, przyjaciele, miś ma taką smutną minkę, bo się nudzi odrobinkę. A na nudę? Prosta sprawa, dobry humor i zabawa. Mam pomysłów świetnych parę, ale stawiam na kabaret. Kos, co siedział gdzieś na drzewie, gwiznął tylko. Nie wiem, nie wiem, to na pewno się nie uda, ja nie wierzę w takie cuda. Według mnie nadzieję niesie ptasi koncert w naszym lesie. Co wy na to, moi mili? Mogę śpiewać w każdej chwili. Zając rzekł, twe piękne trele zdadzą tu się na niewiele. Znacznie lepsze znam metody. Może jakiś mecz, zawody? A niedźwiadek nasz tymczasem, spacerując wolno lasem, przetarł łapą senne oczy, na nikogo się nie boczył. Kiedy pszczółka na polanie ugościła go śniadaniem, miś uśmiechnął się radośnie, nie zapomniał wszak o wiośnie. Ale patrzcie na zwierzęta, żadne z nich już nie pamięta, o co wiedli z sobą spory. To nie czas na złe humory, bo gdy wszystko w krąg rozkwita, czas najwyższy wiosnę witać. Trzeba być z wszystkimi w zgodzie, rzekł miś, co miał miód na brodzie. Nowa dyscyplina sportowa. Dzisiaj w lesie olimpiada, wystartować w niej wypada. Niech więc każde leśne zwierzę dyscyplinę swą wybierze. Łatwo wybrać w krótkim czasie, kiedy własny talent zna się. Lecz cóż począć, gdy są chęci, a talentu brak w pamięci? Myśli ślimak, są zawody. Wprawdzie już nie jestem młody, ni ja biegacz, ni osiłek, lecz w czymś przecież dobry byłem. Skacze zając i wiewiórka, żaba w wodę daje nurka. W boksie dobre są niedźwiedzie, a ja, któż by to mógł wiedzieć? Szybko znalazł się na liście i zwyciężył, oczywiście. Nikt mu nie był zagrożeniem w wolnych biegach z obciążeniem. Z tej powiastki zaś wynika mądrość także dla żółwika, że kto wielkie ma ambicje, znajdzie swe predyspozycje. Szkoła w lesie. W lesie wielkie poruszenie. Wieść roznosi się dokoła. Wszyscy cieszą się szalenie, bo powstanie w lesie szkoła. Mądry puchacz z panią sową będą szerzyć edukację, a kto zechce ruszyć głową, zyska wiedzę i wakacje. Już przybiegły na zapisy leśne kuny i wiewiórki, sarny, łosie oraz lisy. Pan dzik przyprowadził córki. Niedźwiedź także wlecze syna, pedagogom śląc ukłony. To wspaniała wszak nowina, że syn będzie wykształcony. Może jakieś studia potem, magisteria, doktoraty? Miś niewielką ma ochotę, ale musi słuchać taty. Ptactwo w barwnych piórek krasie już od dawna jest na liście. Jakież będą muszczki ptasie? Najmądrzejsze oczywiście. Bąk, trzmiele oraz żuki, tłum biedronek, chrząszczy, mrówek także rwą się do nauki, chociaż boją się klasówek. Już nazajutrz wcześnie rano mkną uczniowie z tornistrami, marząc, że się wkrótce staną klasowymi prymusami. W szkole cały dzień czekali, choć się to mijało z celem, bo w tym czasie smacznie spali w dziuplach swych nauczyciele. Nic nie wyszło z edukacji, bowiem puchacz ani sowa nie podali w informacji, że to szkoła wieczorowa. O maku i ślimaku. Sunie poprzez las ślimaczek, na igliwiu znacząc szlaczek.
Dokąd idziesz, mój ślimaku? Idę kupić miarkę maku. Moja żona ciągle stęka, że już nie ma ni ziarenka, a makowiec chciała upiec. No więc idę, mak jej kupię. Poszedł ślimak na zakupy. Przyniósł żonie por do zupy, a do tego bochen chleba. Żona na to: nie trzeba, mak mi kupić przecież miałeś, ale chyba zapomniałeś. Idź do miasta, mój ślimaku, i nie wracaj mi bez maku. Sunie poprzez las ślimaczek, na igliwiu znacząc szlaczek. Dokąd idziesz, mój ślimaku? Idę kupić miarkę maku. Moja żona ciągle stęka, że już nie ma ni ziarenka, a makowiec chciała upiec. No więc idę, mak jej kupię. Poszedł ślimak znów do miasta, żeby kupić mak do ciasta. Ale w trakcie tej wędrówki cel uleciał z jego główki. Żona czeka, minął tydzień. Gdzie ten ślimak? Wreszcie idzie, niesie ślimak wór ziemniaków. Coś ty kupił, mój ślimaku? Przynieś maku mi 2/4, woła żona. To nie żarty. Sunie poprzez las ślimaczek, na igliwiu znacząc szlaczek. Dokąd idziesz, mój ślimaku? Idę kupić miarkę maku. Moja żona ciągle stęka, że już nie ma ni ziarenka, a makowiec chciała upiec. No więc idę, mak jej kupię. Lecz czy ślimak mak przyniesie? Żona czeka. Przyszła jesień, jabłka z drzew spadają słodkie, więc upiekła z nich szarlotkę. Już nie czeka na ślimaka, tylko drzemie w leśnych krzakach. A gdzie ślimak z zakupami? Jeszcze w lesie? Spójrzcie sami. Sunie poprzez las ślimaczek, na igliwiu znacząc szlaczek. Dokąd idziesz, mój ślimaku? Idę kupić miarkę maku. Moja żona ciągle stęka, że już nie ma ni ziarenka, a makowiec chciała upiec, no więc idę. Mak jej kupię, mak jej kupię, mak jej kupię.